Gapo iti kinaman nagtulong ti maysa a mestro amang isursuro ti grade 9 ken grade 10 students iti Dingras National High School ani Mr. Jerwin Valencia at taga Purok 7 iti Barangay Sulquiano, Dingras, Ilocos Norte. Ket iti kaday ti pan nakaselebrar ti Independence Day 2023 ket adda dagiti impaayan na ti tulong ken pinaalaan na ti panagkasangay ti maysa kadagiti mapagtalkan na agad kadwa no kasta nga adda dagiti pakisalsalian na a motor show ken dumapay nga isay siyangkat na nga aktibidad. Am-am mo ti kaadwan iti probinsya nga Ilocos Norte ken kabangibang a probinsya ti kinaman nagtulong ni Mr. Valencia gapo dagiti charity programs na para kadagiti nakurkurang laeng ti pagkasapulan na kang runaan dagiti madididigraan a pampamilya iti Ilocos Norte. Iti selebrasyon ti Independence Day 2023 ket adda dagiti impaayan na ti use clothes a kalugaran na kang runaan dagiti ubing nga agad-adal ken addapay dagiti naipaayan ti sapatos. Dagiti donors ket da Madam Ruby Ann Juarez, Madam Shaira Coria ken ni Mr. Jerwin Valencia. Kadwa ni Mr. Valencia dagiti kakabsat na anangisagana dagiti free snacks adagitoy ket arroz caldo ken pansit adagitoy ket nagsangwanda kadwada dagiti napan nga asideg a kabaranggayan da. Saan kasi adanay ra nang may nag-drop ti bado dito balay lako na ko ada nakasaritak nga tao nga prior kada itoy in baga kahit mo gibawit ka ti bado oray na laka at least no dada mga yat nga may agala din yamanan pa. Oray na laka nga bado at least makatulong kita. And kastamit nga dagdag nga kadwak na ubing nga kanayong gisursurot iti motor show ken other activities ko sir nga birthday kita. Ket hansa nagpaala di balay ida. Ket kastamit iti nabayagan nga natay nga kabsat ko. Inya na pagsasabayag nga talon ta ada sakti mang sagot ti pagpameriendan din agi nga may dito balay tatanga oras medyo adda todo na Sir Joey. So sino daman di kaya makasidagdamdama may dama pamerian makimerienda. So kadagiti amin na po nga tumultulog ti bado ni Manang Rubian Juarez. Ala kadagiti kada kayo amin na po nga sumusuporta kadagiti na dumado mga project ni apo ti makamuka da kayong kets sabi ko mata desan na pa iti nanay ng ti pamilya. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.